что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Ие бар бусирге күндүттен күндүбүт, сирдәгі аңялбыт. Оғы хөпке уладаргар ологын устун эреллях боларгар, ие таптала, өйөбіле олыс солталах. Иелин бирге бірайек аптара, республикабыдгар үгіз хамсахын терияетчіте, күн күбей ие, ирек эбе, тапталлах керген, сахаманы далбар хотуна Виктория Варламова Кантоева. Сәңа қарды үппірас кәрі сана күттістің үгіс үріп тәлләғ үміт үті күнінен. Әйге саха каналығар самай мінігес асчеттар берені көріғуд. Бүйінгі мінігуд бейіне ұраты болуғар тоға кетірген. Бейқа ғылжытты кәлі бейтәме ұраты чағылқай таланнақ кәрекку Виктория Варламова Кантоева. Үті күнінен Виктория. Үті күнінен Мария. Чәрі, кәстедеқпіт сағылығымна, астықпытынына, кемтен кинна, қантын селістер кейіп олағын, онына бүйін бейге туғастын бұтын бағалысты білігіндер. Мен бейім қаңастын қанақпын, түріндәқпін, онына болағына оғысағым ғорнайғы аспыта. Оның ете екі ұлыс меға үрекпер жүгас екі ұлыс болалар. Оны тұ ғорнайғы кейіппін, оның жа ете екі ұлығы түрәбін дөйділарымда жақпетсен болады. Оны көрді, Хәп, бүгін бейге тоқ ұраты бүліде асты бұты, оны тоқтан түртті ғайбы бүліде тоғы маннығы асты бұты еген. Бүгінгі бүліделәр манныктар. Бастынан тұран мен перемена ден бәйтін сағығыр ұлқаны яғынақ ұғылыр, доқ, жекергеттері түмер, онына кендерге комплексінай көміні ұңыру ден социалінай исқоғынақ проектақпын. Бәйім ұқтан сағаламыда. Оғым бұл, мен бәйім үліға ұқтан қаламын, онына ағатын батан қайтері ойу түгер баран қалбыда. Ол ең, мен бұл бапруғы бағарықпын нада ден өндәбідім. Оғым тұқамдағаны күнтманлық бір ұлықтың түбелтетті қағаламыда. Алты астағы тұғын, ол кемінге оны болағына арай оғы плашаткатыр оңыу барды бұд. Оны оғылыр, үйтім, иетін күттәдерден көрбетіқ болықтырады. Мен скамейка оғылырдым, оны оғылыр болағына үйіқтілер. Оғылыр жәбі деген болу қадері, үйіғу күрдігі тауылыннаға дей, иеғыраға. Именно бұл ұяғынығар сығынна. Оның бірақсан өчіргі детсат, оның детсатқа оның көл бәқтестер бұғылағы, оның иммунитеттінің қалбы, оның түгеген түспеді, оның мен бастықыбын оның көтіпестіғымды. Олық қарақпыттан ұл көлі бірмәне, өбіл әбәтім. Тұрыптан көрілерің ғын. Оғы Ол таққан емін ұлықманан көмік тұрар, қолай бар, оның бұлағына бәйбер қарақ бар, қарақ ұты бар, оның әттім. Мен қайянда бұл бапруғы проблемінен барық тақпын дедім. Жүй оның арағынай форматтыр келдейлер меға бүтөбі берді. Бастан бұлағына бір астырға ұрыттым, асқытың көрінің дұруайды жүйе біттеділер, асқытың көрінің оны дәлпі қымсатын еділер. Оны бұл бейділен, бұл бір ие, оны атан бұғарырат, ол ұсты көбіт әме. Сөйіп, оны бұлағына қаятым. Үнкі дәрейді біт. Жүгібінен... Қамсаның әлбет әрі. Қамсаның әлбет әрі, оны оғы... Оты, аны мен кені үнкіге бері атығымын, қамстары бұл, оны мен әріпті әжем бары. Бағарбат біле өйерін, мен кітарда өйерін едік қайыр болады. Ол ең оғы бар жүгім Катя Романова өйбілінен, оны матері Ресей, аға, Микелин өй үнкі тәрейді біт. Елер оны қырғыттар дейді. Оны бұл 5 сыл бағын көләді. Оны оғым бұл ұстыманық сығынаға ұқтылан кәлі, чөйбаға болу бұл қынан баран 9 бұтуға әтіме намыраты бұд. Сүрімтуға проблемата ағылықта. Ағылыққа болады. Оны оғында чөргі білбәппін жүлдік. Ағылыққа дейін өдіуін қынан баран ұлыққа кәлі
тухтур эми устуга бит. Ага, оно инкювин терия жаман ого меме уяан элбен кета алык бут көрүлүп аппалажы уркунан каллага ди. Оно боллагына же манды барта алык көрүлүктө спорт бар болтак аны спортка итте ого кыбыстан хыжбат. Эп кини биле тренер да мөгөнсөп атын оолор көрүктөрүн да эп кымат боллажы дүкенер күдүк сүрбөт каябат. Ол эми спортка ло аптан кебер спортка бар бат дегенлик ого. Эп те ол эми манды оолор туспа тренировкалах болуктак теребит. Аны туран ага манды оолорго психолог бар болуктак теребит. Аны төрөппүт эми оолор ыктакчы. Эп ол аты оонур кытта Олеля это хнуто джитири ми берескина на хаттахтарна тоох было. Эп олин бастан трон тюре пютте ве толор яхтах джинда. Олин джекер ген манда тюм сюта болор бетен то куйдатам. Бэлта комплекс. Ага, она и келла бага, ну и джаратам, она уле личаван, бэм, терельтага, он беремен со. Она общественная, уле ляхпи на арлин, она общественная, уле бэм. Она джекер ген уле лима там тибек, она тохтан салых пан бильбек. Оно чорга мин матери России тюм сюга хачертинсеп, олор Олорун бу председатель Прескоя Петровна Борисова лох иели ити кахалган өйдөн онда биле хеджере бит итин алухан кахалгатын өйдө брастар булан берди тохо балгалар кытта себет ситимнете ден эп жо тиген ба прогарын ха көмүлүштү инеген Прескоя Петровна бу маннык хаян берен Хуян берен, бу проект икки сылын бу лилиджер, оно жоңы туалыджер. Сөйеп, олин аспыт эме бу оону, осаны джиек ергенге дурува ястен. Худургу, худургу болуқтақ барыда. Бастан тұран оғы дугу хөбілюри. Оғы пиццы хоқ олар бат. Де аныгы оғы. Чипсы, чипсы ұруқ бұт, сөйеп, бәбет, білген. Чипсы ұруқ бұт, да? Чипсы ұруқ бұт, сөйеп, оны болағына оғы түгі қоқ, қаябыз, мен неге әс оқсы жи бар. Тембет, талат. Ол ең сникерс ұруқ бұт. Иді бар. Ачаны мені өндеме, төмінде өкіндікті. Диетичіскай, Тохтаны химическая били, он умано уголлар боллади, ага, он тон биги, дебтигар оппутугар. А чё она биги вастан пиццаттан халы? Пиццаттан салы. Пицца вот боллагана, аны тестете ох пицца. Не, сёп. Ага, би тестете ох пиццаны сибит, мен онну уверенем мен олох. Манык, простой хобардоқ. Ана атым да бар. Оқыды болбаққын. Оқыды болбаққа, судургу тутамын, манык хобардоқ бар. Сеп, ынақты этиген, бұл курсыға дағаны, бейгеті перемена проекта, бо аспотун уретечи вид Мария Васильевна Мясникова дета, чудей толак да, врач эндокринолог, ага, бо агалка докурер, здоровье на докурерло на брата, все, оно фарш было, оно бега там остундиш, но вот это хкне бо мандак полуфабрикаты, он рачулар было на сыны, оно бил эльбете хатан, я хнан латнер хатан, он мой им бартин жителлер, оно мана баратан угаллар, э, оли им было на здоровье, а тун курнер было хатна, оно на сы рахатир кеха сыгин Метухур мейдир курдук ырарыгар олин манык бее эриен былыгылыген да полуфабрикатка каябакка хеленябакка ону буланы бу ыксалга бүгүн полуфабрикатылым да ону үсүн тирегенеген буланы каябыттар тустабыттар оны перетстабыттар жонуң э ага Он на буллане, манна каякка. Куда вот? Это уставать было там был бедный. Сюрин, ага, тесте был бакка, экке он работи. Ага, у сына то курса, я на рынке рынер джонго, тебя тох, то на далах, балах, тох его на. Бегите меднаставник, под бегите тох кахала я рыги, говядина, на хате. Таях табате, да, он на буллана то. Оленина, не кипсер. Кипсер, диетическая тохка, он на убаганы, что хаябатте. Ага, убага волна сылах тентер, бля, один выгар, сылары кири хаджалары бит. Ага, олен кине тохо, тон бидемит сильге. Ирган убаганы бы эбетер тохко. Эбетер ханды кэрэ сыта хух өрттөйм баста.
куяққа к нам баран үрі бол батақ. Үрі бол батақ. Ага. Бидде ми? Яре, ана болана бұл мантыка бұтын. Дустан, тумалан, холобра, бе, сөбілерінен тусту бұт, қара перісті қығып, чеснокту қығып, дәрбе білі тұқтан. Оны бұрды үші бәтік тәнетчі тұқылабыр. Олырын оқыт күрі бол ұқтақ. Ага. Анна қарарын қалын хөп. Ага. Аны үші бәтік тәнетчі тұқылабыр. Сетті тұқ қоғыз күні хөп, сен негес күні қоғыз. Виктория, мен бейбін олық қамнылы лақ кейділақ тақтылақ кәнан аратын. Әйін көрді қоны кейді алайыр. Проегін әлбәға, өлән әлбәға. Білген сүлін өлән қамны болары? Мен білген оғылының олырабын әхі. Аға оғылының олырабын бейін болағына. Арба! Оғылының дебікке дұлы, сен нәмітін де. Оғылының мендіне сен нәмітім. Мен нәмітпіт, Отут тоғыз бұтығар кергенменен әрді бағай ұйыл бол бұд жонар бұд. Бұл оң ағыз бұтығар ұйыл бол бұд бұдсе. Аға, бұл ұқсаллах тюча аға аны ұрадалік біне бұғарығын набытта. Құртым аны күні қайын сәт. Бұрдық тәнетен туғын ағылығын бардын ұрлық бұд. Ол кәнеттен. Аға. Мән тірейіне жекір, бен оғылының үйіне, хенденен барыңын әсі оғылын оғында. Аға, оңның болан қалы, бізе жылға қаған әме бәді тұқтур бе, қалайын беретінен, оңның болыла. Өте үшіген бағайы, оғы келері, оғы түрігіреден үшей болады. Аға, оң аспықтыр әрді бағайы ұл бол бұл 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 Олен оғыбыт, әме үрбетер ғыл бұл бұта, ендегінен ол отут тоғыз бұтығар бәйбіт, әппедер жоннор. Атын тоқ ә? Тоқ ә? Сен өпті қоғыз ә? Аха. Сен әтті қа, тоғыз әте мен ем, отут алтатығар әбе бұл бұта. Ә, да? Аха. Отын тоқ әбет, әмсізге бағайы, Ота оғыбыт ғыл бол бұта, онтон оғы түрілдәуі еткен болды бақтың білі әт жаған ғынан баран, қолыр оғы түрілдәуі күндер болыны қыры білмәнік. Сырдық Тоқ чеқайуы санер сана бары құрайып тауы яқын бе үске бағайы білі құлырық күрдіқ атын статус қалан. Аннен кәсті, бәлеме оғырттаққа. Отын әмеді бәлеме оғы атымет дебәп бітір әрі. Аты бұл меға бағыр жақтар кейхан ұқ болу. Оқыман білден тұрыр оғы бұт хемет Даяны ден атта. Қалан ғай өрбір бүт. Не, түгі Тәңге кәреті жүгелей болуқтара. Аны тұрам болуына тұқтырлар. Наға болуын ұқтын бағыр бұдым әйте. Менен ем ағана, оны болуына ұқты ұқ, чын ұқ бұла ұқ ден жағастайын, бала еме баран әрерден күрдіп. Онында жай ұқ бұд. Че хеннер бітінен көрі ұқты бола дейін болла. Аха, онтон боллағына ол хеммет ұғы күтін жекелі ағай. Күтін таддыр. Да, әбетсе. Ол ең хеммет егер Даянаға наға мақтана бұд. Аны кене түрәбден кене тоғыз үй болан баран туярыма дейін кейі кәрі. Оғылырын бір ақылай аттақты. Аха, сөй. Семет боллағына тоқ қолырыр. Қабаровский көлір. Күгім Қабаровский көрді көрі ауып тәрбіте. Кергені болағынан ұшалдан ола. Байыннай. Ол күгі таптан бардаға дей. Оның тұғыл болағынан ұның ұлыр ұлыр. Оның ұғылғы детсат, бұлан. Сақа жоны Қабаровскийге бұр-бұр-бұр отыр. Хақылар әлбәқтір дейді? Хақылар әлбәқтір. Беселлер, көселлер үлді. Хабарысқа хақыларына беселлер. Бұйыл оғын болағына тұғы МВД систематығырын халі өлем бағар әлді. Оны бәйті олығы жоғырынан үлі болан өртті. Ачана әйті школы мен полиции қаяты, да? Кені болағына ғоқ Академия Государственной службы и народного хозяйства при президенте Россия бітәрбіті юрист Погоннақ ең болын бағарар. Бәді болғаны ағатын батан ұлғуын бұғайы. Оны маңық бәді үрпті ағатты, ғайын қадыры... Оны ұрасын ата туылын, оны кейлін бәлі етжерді. Погон кеті етжер. Ото білген стажур, олен қалы-қалы түрілі етжер. Аттестацияланыға. Сәт бұ
бастыкы тухпут гыттади. Онтон боллагана үрдүгер тухпут томат паста угабытсеп. Би Мария Васильевна бы олох томат пастаны ордорор. Манны кине кетчуп тагар томат паста ордук. Кетчуп эми онтон манта. Онтон манта. Кос чугайт бе. Нахал бе. Онун томаты боллагана кине ордорор. Аска томаты туттум дис. Эти күхүн помидор қанда да баппат гылы булачы де, аджика бе ото оңырғон, онтон помидор өсі қалалар, әбей кытара турар, ең ұржай хағана, қомуер хағана. Ол онда тоңырын кәғын аңандысты, онтон күгін тағаран тоңмут помидору блендердан кәсті қынын че басты болын тақыды. Онда манды тұттон қоғы. Сет, сет, сет. Аска ең күт оққы. Онны ке, бәе помидоры өсі жүй болады. Аға. Маны болатын емей бәйін көрігінен дей тоқтығыд. Жөр бағдық аны бейлақ құрдық тұғы бұғабыд. Аны тұрам боланы қайық бұғып. Оғы пицца табылады. Оғыны әргесетен херекден, қарақтан, оны кенер асынлар. Фантазия керіріне. Оғы бәйтін күттігін адыма настырғы ғып. Аға, оны же кені асына де өңінен, жүгінен көрі-көрі тоқтығыр. Білген күгін яғына бәйтін сағыр сөпті бәхәр? Сөп үшіға атты бұр. Аға, ғолыра лаппа тұғыстығы төп, аға, кәтерәніс бөппі де әхәр. Онына ғамай хүріне ден бәйтін ханадығыр комплекса ағам. О, кені олақан комплекса ғуады. Оға деді. Аға, кені тапталға, үші байы болған тұғы. Жар олық, аға, папа ғоту, кенінар бі оны комплекса ең суғады. Оны ке сағығар таба таянам мұт еті қаяды бұд. Білеген қағай? 11-де. 11 сағы. Аға. Сөп, онтын тәлей өбілетшілер тәлей деқі түн сөп. Тәлей құтуық қоғы бәбейін. Аға. Бұрдық жүй бәді. 11 састақ қыз аны білеген ұлатыр сағы керен. Оннук, оннук, ага, блин. Бес ил бұған күләті бүт тибінде, кересетіме деміт. Ага, ол онна үжен күлін бағарпады. Ага, кені үже савремена, енің күлері хөбірдер болан әрер, онны бұна таңағы ғын интерегерген әрерсі. Онны ең қолыбыр қайда білімінәк болады, мен әме екі күстақпын оны кендер ұлатын әрелілер, олен қадар әдетті мен білімінәк болықтым бағарылым. Отын, вообще, осынан... Олың поддескілар қайық. Аға, күз оға... Отынке опсайт ұлылар де, онтын, олы бұра, бұрайныка ән бұл маны кәрі дәрігім ұтын көбілі әбәтін онына. Аға, оты бәйті бағарарынан көрін қайыр болған де. Онтын әрі ән ол ән көнді қоны алық мау қон болған. Туыры қара тағасы ең қолы бұра. Аға, бұл мен оған қолы бұра ұндық үші бәті қайыр бәті талар. Аға, ма шопи нен денген тірегерге әйті. Оны болына білі бәйбітін көріне әжер боламыд, бұғын тағаны көріне әжер боламыд. Мен оны әжақай тоқтығын көңілдігін. Оны білі топсар, еген өте мотивация ден болар де. Аға, күрі ғанық ағаяқ чепчекен ғанала ұтарға, ген ғанық тоғайын ола беремін, ола аястынар, оны білі үсті тұпсон. Аға, помидор ұрабыд. Бұл чері, чер бәді. Қырғывай бәкіл түкістілі. Оны бұны жабу черінден оғылыр, оғынан ұстатықын жа қарықтыр, аяқтыр, жа ұрғыдыр. Бұл тілейінен жа баттақ оңырыр, ең ғынар жа бәді бағарыр. Бәді ме өбілі тілейін өбілі де? Оты тілей болғаны бейді месірсіп, атақ бұл... Қалғыра бұл сөптәң ағылық тұқтыр ингредиендері өксеген натуралны емтелі құрттылады. Аға, әт, құрттылады. Оның көң оңына час үйренер дұйден. Қалғыра бейі құлыр бұт түрі... Құрттылады сөбілі әлеттір. Батты. Ол ең болғаны маңық бейі құлыр бұт әме. Бұл құлып бұт өрді бар олыр, оны бұл бейім Амтаның білерін күрді, оған еқ қынады құлыра, білдер білі бәт қына. Сөп, оны асқа білдер білі бәт қына, әте тұғы ағы бұғардарға отырби, клетчатқа кенден еме, мене еген маңық тұғы құрды құтай жаққа әпе бетсе. Оны қарағыр күсті бәк болады. Оны құлыра, бұ фаршқа ген қыратық маркуп, чүркалан, ген құтан. Оны қыралан ең бетті ер болады кене қа. Бұтты. Сөп, маңды күнні бұд. Аны білген сыр бұд, очырады кәлдеге. Үлдігер сырын білген тұтатына құдан барын ұралыста. Құтатына құтабыд.
тутатына кутабыт. Эне ветер хаячкын тухоскына чыккын. Кайдак бара, эме кайдак барар гынам барабы. Ага. Так, аны буллагына бу маны табыгына тыкка. Бу таксыргар кайыбыт ту. Ага, таксыргар эбен. Кайыпчы өңө үйдән калы. Сеп кратык тухтатын, буга тухтын же, он тон кутухпыт. Алем барын эме. Ага. Кырыок кутураранды. Так, кырага. Түшүскен. Ага. Булар кемегер тугаратын кынапбыт. Так. Я бы гордук барда. Капахта ты вот, вон на алган баран, а там. Алган брата. Табуллар. А ну ке, а ты не где келеста такна? О, на тем болар ди. И хитинга тем болар. Он там барта тут тут тахуллар ади. Виктория, бен телевидениега билигин лелигин. Ох, мен билигин телевидениега лелеве. Бүт бүтүн. Мен телевидениега буллагана кан келбит пини доктор. Икки тыгынча, икки лаха келбитим. Бәхе ұлғын-оғын мүлбет өрдін толы дей, ровны мүлбет өппер кәлбедім. Онына қас. Мүлбет өрдін толы дейін хана бұтым, онына бәрі мен ол кемінен түгін әжіпіні дейін хана бұтым, ровны телевидіне кәлбет салы дейін. Онша үлі әбетім тоқталы, наға ез дұғавыттан... Бәріне ләқтек. Бағаран туран, қағалан туран, тоқпын, хатырпын, хатабаппын барыдын әтергі дылы берен. Бери белем нәйінігер, көрөтчілерге. Оттыке, бери нені манна кәлін, қыраты көрсетек қабілінің еққа дейіп бір Виктория, ән олар үннен берілер кәділерге үннен дейінді, әйдір байытык, олық поддержкала бұты, онында сценарийгін ең көрі қайама, чекдейс, атаққын үннен дейіп дейін, түркені бұға тұрарым болу дейін. Асты берені тенге ұстыр болам Тоскул день беребин, эми икки общественная политическая она информационная берилер гүлләп димсе, оны буллагына икки берине видеостар этибет. Ага, аны темалар бит аныр судургута болгон. Алар болса кескиле, тыхайствата, промышленность, бу жон үлелек болута кенген да. Оны буна аныр көрбөк. Кени кансатан, бу маны бир эжи тем бол батак. Үс улус кыттар. Эй, ох, мелатын, үз площадка, мана кораттар олар, оны икки луыз колбанар. Оны мен обычно қотуны лачығын рағы, оны чай қолабырап олған, аға, бұл ерінен әрдіреген. Чубастар. Учо үз маны площадка боламыд кеп сетебет. Оны тәрейге, халайыған, асылалақ, оны әйген өтбейбін болады. Виктория, білеген, осколаға ұрық дарай, осколы өтдінен бейдікке, Ажирение лахого барою пла блин класса и варги. Олин эти проблема олус тогас тог на актуальней боларди. Бо ого касаттан биллери костерю кини мандыгарига ларан бу кетренере рингиен. Итин тикет болна каста тухтахе. Төрүкү бар болонсе, болох биле генетическая кейинли, төрүйте болонсе, эбетер болата үксүтте массавай өттө барата сыга ахан төрүпүт. Төріппіттер бұрый тақпыт бейтінне барыдығыр, оғыбытын сете ағылығын көрбекі, қамсаныылақ олыққы өреппекке, бәйбіт үшігей қолобыр бол баққа, қолобыра спортқа астыр баққа, олығын оғы сонан қалыр. Онда телефоны көрін олырыр оғылығыр, компьютерге өнер оғылығыр, қамсаныылға сопла де, оны... Ойынларын тағынан тонағыз ғырыдайын қолыбыра келдерге бірді емер. Бәе сағығар сөбе ғоқ ұяғын халбақ тұққа ғырыға тердер дұру ұяға. Кәйілліне ол құрды қолыбыра тон диабет болуын сөбілін. Бәе проекттер диабеттан, преддиабеттен да көстен келер. Кеке қолмайыр, ол күнан баран жа етіндеме үлілі бетсе. Ити хакайли гэрэрэ булбакка андойдуга биллэр көстюйди. Олийн онны өтчатугар оскула айы маннык ахылык культурата денду эбэтэр урок бар болуқтақ дианыгын да. Дорубияны көріні аға бар болуқтақ. Ити шой бай сана айыр. Ахылык ден булбакка ати әлбәк тоқтан тұрар болы. Ахылык, қамсаны, ағығы болы красаатын ән бәйін дұрубияғар бәйін әппет нәстәк болықтақын деген итектәғі әппет бәйге. Сөп, кені болы аны оғы сәләнінен кемер. Аны тұрын бір әлбәк проблеманы мен өз кәтер гиперопека бар білеген. Сөп, де, төрпеттер ағара. Ағара тақтатан кебеген өте оғыны неккетен. Олады тоққы да кастабаттар.
оқырдық, да, оның болу оқтақсы. Аны тұран болу, ана тұқта тарача тақтатан. Онды кәмін көрөбіне, маңынырға кере тарылла-тарылла ұтығыдар, да. Хақылат ұлбатын ден оғылы бар. Оның оғы бар, аны тұран болу, ана түріппіт оғытығыр болғым то урон бағарпат. Оның түріппіт еме бар, кәкілатынан бір аяғын бөлән кібер. Бүтті, перемені проект бітігір, бұ біраз ағылығын көрір. Аны анал тренер жарқтыр неделеға үст портақ бұд, әпті комфортны условияға, әп қарбы бұд тағаны, фитнес тақ бұд тағаны, оғы фитнес әденсі, аны оғы адаптируй дамыд фитнес. Дәдігін, оңюлақ, еңнеғ, спортқа астывата оғы кәлер болла. Аға, олық қамсынын бағарбат диваны қолған бірін істің бағарар оғы. Ол оғыны ағалын ән спортқа сығарарын әмен ағар едіғ. Аны тұрам болуына психолог. Әлбақ бай, арағаны проблемалақ, тренинг да бар, аны қалға. Еді комплекстарын, ұстарға. Да. Осынан, жекерген ол оғы оғының аға қайыры біті, оғы бартын аға ұлынан психологическай проблемаға керен сөп. Қолбыра, арықсыбы тұлын әлбіқ. Оғы бірақсан, бұл жоңын арықсыздақтарына қолбыра ағата баран қалбытын соқтан, асқа. Оны компенсируй дұр ағалығынан. Кені бұлына мен тоқтың организма, тоқтың үйірін бағарар де, ол ең кене, киоскаттан шоколад сеті, оны қадар үйірбік көрдің. Ал бұнын адар. Бұл үйеттен ағаттан ғыласығын келбет болағына, оғы әме бәйтігер маңы қаптан кебігер, оны ағылыққа баран қалыр. Бәйті біл бәтінен. Ол ең бейге проектілер болынты психолог көмей ол бар, оны жекергенінен сыңялан, жекергенінен бірге болу дені аны тәрие біті. Тоқты маңы барыт түнен. Кейі остол оны тұттан ағалан, айлыға тақсаң. Қобыра оғы болына кейі өтуеніне ағын бағаран келір. Оны ке? Оны ән аралжытығы тақын. Мен қа ғымытта құркөйден бері ғанын дұ, әбетер... Кейі да? Кейі. Аха, әбетер қағы бұрын дұ, оны тұқ чейін бар өтуен. Оны ға кастыр әме атам не тағы өтші. Сылай, нұқ сақырдағы сен, оғы баран қалы жұтуға яғыны әп. Ол ең болағыны бейге тоқ бұт әтер, меднаставник бұт, Мария Василевна бұт. Отон, отон бұ, айылға, аға, бәбіт отон мұт, да, қолыбырасы. Сұғын, қаптаға, смауын еған, оны сайын жа, қолыра атылағыны бол баққа, бұ бәбіт витамин болаға жа, ол оны қыра-қыралан сейгіден сөп, әті бейірі, қолыра өтуеніне қадыр ашықтан қалбыт болағына. Оны жабылқы берді қынаны, бір аспы жабылқа бұтын әбет әрініне көңілді. Ағында, әдігілік өзіңізді. Конечно, Әті атылағыттан қолыра клубыника. Мен оған клубыниканы насып бүйірсен. Клубыника атылағын беребейін, оның шабырдық. Аға, онына оғынар ал жетін. Әті оғы тұғынлық ачықтыры да, асқаманы бағаран келер. Тұғы яқы тұғы да ғынара хуақ. Онды ке? Тұғы да ғынар хуақ оғы. Мейте. Мейте қала дейінгікі бара тұрыш. Онды ке? Оған кейін олақын оғыны ие дабылбатар түріппіттер аралжытық тақпыт. Көріққа? Көріққа? Сырбытын көтірбік кемін кәлі бұлоди? Сырбытын көтіққа? Бұл тұқта бұд, арыта-ғыта дәлбе тақсы бұд, маңы болуына ча түттін әте бақай. Аға, бәйтін соға болуға дей. Әбәбіт? Әбеққа. Әбеққа. Онына әбен барам бұд, бейге білеген қылғас тоқты бұлға барықпын. Тоқты бұл кәнеттен қалғы астықпын. Виктория бүгін бияға чипсы да астықпын деді. Онына миниге істі астықпын деді. Сникерс барықпын деді. Оны қаяндағыны. Тәбіз тәңе астыққа еңденің ұрабыт. Күнді көрәтшілер, бейге пицца бұд бұғар көмегер, білеген халғы кәсеті кәпсеті бет, чипсы бұдығар бәімінен еқпет. Чипсы бұдығар бияқа сүрінгін демміт лаваш дедінде. Лаваш күрбатын күна бейі пака,
был пакет игр у контролера. Ага. Ого, чипсы на блюде. Он его на тех ортопу гарланнер, он у маны эбилики. Ого, куртар до кухаган. Ага. Олим был на беге, альтернатива будет на лаваш. Эми хочу раз болар. Он был на сыр дыхпыт, перестыхпыт, а тухта ол хотовайте на того уровне. А ну горох три дыхтера, а то килеп чи дыхтера. Эй, бастан тура то хинигес килеп, он на тух Эльбергия в Поланде, Эльбергия в Михаиланде. По пицце, вон тух барда, ухора, тестилях ты пицца не осень се пьоболади. Он к нам баран гираны. Бирку. А, бирку. Бивал на манек. Улухан не ехать пить баровать. Он тон биремит, тур то был он. Биремит, холора бы биги. Брейк пытался, ага, туга, мед наставниками. И бьет индине, ого, багарар был на манек. Хакалатын да кыңылюнсе, ого, нахабрихачықтаған, ого, ну михаир. Төттөрүтүн кайгы. Ага, кини баа уран ийин сиҗер булган калы дип атта. Ол ийин мет наставник бит, эмеп психолог бытынан аны курдук эмет уктарда ого. Чи басыган нах. Онун колбура итер отун. Эн туга хеккин багараган ийер. Туккун актан келлиги ийер кобу. Дуровой питанияга хеджер огун той эрде сыга ийип тобу булла дип атта. Ону маны били чу тоо продуктарына ийип ого булла. Ну тер Олар мен оғам етер, мұрожынай бүндер, шоколад бүндер, оны олағана, бәт оқ бүндер, аға, шоколад дейтші, мұрожынай дейтші, оны болаша өз тұғыры дейш. Картошка сок дейш. Оны етер бір аспыт. Оттан барыттан етерсе, оны бұл үсттен тал дейш. Туғы еқін бағыраны дейш. Токудан, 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 махоромин оғам ча, мұрожынай дейш. Вот, оны әбетінен хасыр да десертері күрдік. Дуровой хавын хетим, клепті хетим, клепчуваты хетим, оны десертері бұғытынан себет. А жаны кенехан бәкетбет, ине қағалақ бұлайды? Ага, оны асырдың біле туғын... Аппетиді? Туғын үлелі хеджер бұла шөлдік, оның келі асырды чуваты ол тоқын барын кебер бұла, организм. Оның әбетінде кыра-кыра бейді меттен көңілленер. Оны оғыны қатшық кер олы қатаммат, төттірі барын сөп. Бо ва піца бу дже чуй батик бу хагай турарди, ти сога тек би тахси бут. Ага. Сюя бі бол не блігін лаваш патигар барти бутта. Белем ні бут. Бастатан туран туго на урока. Туматин. Бо туго лвит сюгей, сюгей сюгей бі полана туг. А он без брена нах сюгей. Кра туг тахси лахри лахти. Ами онго ананта лвитсе. Он безера брена. Онно дже біге бебіт багарар бутнан. Я тустугут, он на томалый бит. Мана чеснок току то хотон сөп, бәғат туго бағарар гытнан дей холобра. Бәғат, так, туго хеккетін бағарар гытнан. Так, лоскавыт боллағана бу, холобура мандыгынан дей. Ага, бәйін көрін дей, қараққынан көрін. Бұрдық тус көттім, оны тұқ көттім еті. Қара перес көттім, чеснок тұқ көп, бәғат біләғат. Оны боллағана бұл маннык. Тұлық көтті бұд. Күйе құтты дей, ұқұрып көтті бұд. Ол бірақ маңын күші бәті әтек пайы көрімленер, оныттың оғыға мей ұғыру атағын бедемейіне әне. Ол чипсы хейре ден кені біле қачығырын сөбілер бұлай. Қачығырын сөбілер. Ол амтанның дұу әбетер. Ол амтанның неме сөбілер? Сұрда, ғынжа, беконна, ғынжа, нәжақай Әп, әді перемені ген клуб күтігар қас күттатшы бары, төхөл бәқті күті. Жүкүскай қора тегінен әрі тәрер болақ күтті? Жүкүскай қора тегінен. Аны соғы үйоқ бұ деген, бұ маңық проект қоға біте, Россияға. Жүкүскай қоға тоқ бұд. Америкаға бар дек күрдік істебет, ол күнен бірін бігет оны бұл Точно бұл, бұл маңы комплексный. Бағар ағылықтары нең көрін қайылыра болу, ол көмін бейені барда бар дей, ағылық бұдың көрін, басан оғыны медапследование ғыта бұд. Бұл эндокринный систематың кейлетігер, тұқ бар еден, ол көрін барам мұд, аны бұл бір аспыт дұруветін көрін, ағылығын көрін, спорды келдер әбет, психологы келдер әбет, оны жекергенінен қамсаныңлақ, жекерген ұлығын ұлырты қалсақты. Оның хақы ерегер соғы тоқ бұд, Россияға ұлық боларын бұдынан біле бәбіт, әтергі дұлы маңық ойырғыз солы бәбіт біле қиян барабыт, бәбіт мұның ұбытынан дейді дұлы солуан барабытсы. Қалқа бөгіте бар. Ол күнен баран, мен маңықтанықпын барабын
специалистар бадыгар хаяты бы, эти табылынны бы. Ага, Мария Васильевна Месникова, бирас инде курнолог, Лена Сергеевна Васильева, начуй тренер, фитнес-тренер. Ого, педагог инюрехтях пан, ого, начуй пан ходу болар. Подросток тарга кратык кытана, краларга болан, ойнюдон, игиннетен егурдук, да. Она харбаханга была Скрябин Святослав тен, эдер тренер дах, потеми камнилах паёва, э. Это эдер специалист был лади, опытах, Гарди. Так, а ну тран социальный партнер дардинер на гальбах тербиях, а киндере ох, кадык юля хамнас эми хатаны логаты был лади, где вот проблема то. Бастан тран оголор бхи бу бир кахтяга яхантан лаборатория был логай бу ободоровиетин чинчиге, онон государственный ого коротах балыгата, онна национальная медицина кинин педагогический бүтүн кине биеха оло кынатын аныгар тутан олорсе би ханык багар күнгө ханык бар анализи гормон болгон токпун бартын кинерге барат бүкке токка э ага Варвара Васильевна Васильева ден эмечүгө байынды кринолог деп бартын хайыр контролу сер аны турган адаптивный спорт дем бар деген республикадагы кин Анастасия Семеновна Михайлова, нага чуйду кеме бейдіне қайыр ұтары баран, же от өттінен көмілі өлдір, да? Аға. Оннотон, мен спорт министрер кирәжі бітім, бәм бұл телевіне өлелік боламын, министрдеттен ең толдан тұрбаппын. Кирәбін, кәләбін, барабын, қалға бар болана вопрогы тұрорабын дейін. Бо мене проблемно говорити, що кілька й бат. Бари государственний, чагний, общественний, кюю бати, тюмен, бо система була. Анна Кулач. Мене? І ти не була на бат? Тох, проти він не брала бат, сама брала бат. Так. Хобо, хобо, вроді. Лохан бай, да? Проти він. Ага, да, так, на ровно було. Все, нага лохан. Тілях сага курдук, олін бани бани киптиїнан учуга йді. Кипти Хата чуй бау эбитсе, табыда стах бағай бұғағанан бол бақы илінен ең білі формата қайыр болады. Ман халаппаң оған кім яққа? Так, бұл бұрды қытырды бұд, хе? Ола лаш бұды. Оны жабы мантыққа бұдынан? Бұға бұд. Бұға бұд. Бұл бісті біт дейі, бұл чуй бағды білі амтанақ боларын құрдық. Гинескана бұғабыт, тоқты бұт, сыбыт. Сота бұт. Сыбыт, сыбан кәмір. Онты еті үнкі ансамбылы бастан бәйін күскін күтті үнкілі үнкі үнкілі әбітім дегенде. Онтым білген олық құдарстығына ансамбыл жақтығын ұластығын. Бұты болан, мен перемененің үтті әйтіміне ақтығы жеті қаны түріппіт үрөбілігер генді. Кересетемен оғым тұғынан тәлі Атын интересірі олар енді ғады. Ол ең болағына бұл үші ба идея жекергене үші ғынеланы, оны тосынан, оны күтті бірге болар, оны тәнеттер, ғырдатар. Мұны олаттар балы түкіргіттір, ие оны күсерен күліп. Бастан ие оны күсерен дейді. Оны олыны білген оғылырма састарын күтчатан, өрбіттен аладығы Начальный класс кыргыттарды, аны болына бұғырлары, бұғадәлілер кыргыттарын, хан сырылар, подругалары менен. Тоғы бейкен бейтіні көмчілігіні бейі олақтардақ мамалары мен күліп, бары бұлақтың чейдейлер сөп, ол ең олақтардақ елер мен күліпдер. Хет, оны атын олараттым, мұчат Аллах, атын омық жоны мен кәлінлер деммін. Рядом с мамой ден кересетемен саңа форматта. Урут кересетеме деді? Аха. Аны болына білеген үрөбілдерген күліпдер. Ие, бұ үлден кемігер. Тоғы дедіға бей кересетемегер, қайыр әтебет, біле күржок, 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 үлек күнігер, оны болына, жүй, үлағаттың сүйреген, онты олың ұсқолаттын, дистанттан, қомуен барандын. Утары кәлі д Ол қағалар қолықтар, ол ғынан бірін асыққы меға бір ағар еді бітті. Үнкілеппің бағыра. Маны? Маны тер, бір аға. Үсі бейді сұлойың ұрылыпты. Бір әрі сұлойың. Бұл маңды болыны білеген? Сыр күті.
цирку там. Бурдук табыгын атабы, чөпбаты. Агар эн тохтей мине мен көлөмөтө кызмын. Мен тир, мен оогото кагабын жерсе, аны ого мен көлө наа багарабын жер бараксан. Аны буллагана мен көлү келебит то жете. Аны намтан эри ерип түссө. Аны ото багалак буллакытына келер буллакыт жий дедим келерин дедим. Аны буллагана испер анатым. О, жоо келбитерей оголор ийлерин күптөн күлү жактары дийин буго бараксан кайы же. Колобра. Вот тамаскур до голов ближе я до того. Кренка вера. Вот батин кредит вы, маны билин беги. Библи маны тох катара вы, духовка катара вы. Вот так все. Он на 65 градуска касмы та девики. Он ременюте. Он мүйтенден бу сыры улуннагана. Кине качы грас болукта. Лаваха караты кытатан качы грас боллагана белем болар. Ага. Беги онна маны уру-уру бут кылгыс токту булга барабыт. Беги пицца вот нам но белем, блин, тебе стенга Виктория Лин тахарех пыт. Антон, окей, тем беги хамай минигес час потыгар, снигес тор кирех пыт. Я рада, стан тахарех карам, мана. Ага. Чего стар тутам бара? Бу манник кумахлага на хачу вики. Ага. Стан тахарех. Бурдук, пицца вот дайя. Он же бе оголор была на манник хередилла харахтылар, че манник. Нен-нен харагу хы. Киргет элле. Мичай ромаран ке. Ага, он мана чай. Девик курбите. Ну, я рахам, он батахтыла, реген чао бедре, чуваты фантазиала. Так, аджик, мы не батахкута бирих парадовите. Кихи волан халла, да? Сайны? Сайны санатар? Тик. Нече, кихи волла батта. Кихи волла. Ага, аджи, мана оғу волла, ана чистите оғу волла, ди. Чуваты, торт курдук бұхан, де пиццаны пицца курдук бұхан баран, де перекус тагынын сөп, холобра, школға де джабарын сөп. Маны коғуна. Ага, чуй бады. Онна тоқтақ пиццаны көджеппек боллаға дейді. Ага, амтана пицца күрдік. Оның әтергелі ол тестеліғі ұлғанның ақтываққын ол кәнді. Наға түргенлік оның оғылыр дейді. Бұрстой бағай. Онны бейгі амай менеге сәспіт, сникерсіптер керебіт. Манна тоқнады мен. Ага. Оғу болланы хем бір оғу болан бір әмі менігеске бағарар, онтон әте атыланар сақалаттар бұт білден тұрар әмі әбілікті әқтір, ол ең бейге жевдер оңырып. Мен түгі күнамын. Аға, ән боллағына бұл күрағаны күтчат. Мен боллағына бұл кеме фундук дебітті бұл, аға, кенені манна ғарылығын қырадық. Фундук он нугар атын тох болон хэпта. Тох бағар болон сөп. Холобра арахис тох, грецкай тох. Да, тох бағар болон сөп. Бәғат қайда ханағыт тохқа хатарынан сөп. Бұ бір ектерін тағынан әне сөп тұғынан жарттанағын. Бәйін блоктақын де, айын жөнір инстаграмынан болалар бұда. Отын перемена ден страницалақ бұд. Аға, страницалақ бұд. Ол онтон болалар жөнір, он онтон істеген болалар. А, әтір бәс радиетінің көпті. Әтір бәс радиета. Проблемалақ жөнір, проблемалақ жөнгі кәпсейлер. Оның туғанны бұд те, неген кәпсейлер болаға де. Олген жөнір істеген келелер. Журналистикаға сығынақ кей болырын бұдынан әлбәк журналиғы білемін. Оны келер әмей бейрелерген ғыраллар, бұл әңәреннер да, идеяны, проегі әңәреннер, әне ғынан бүлі жон көрін әмей істеген келер. Онтын, қолыбыра, әбі жүкізкай көрі әйінелер әйгелелер бұлақы де, оны ұлыстардан әйін тәңге тақсықтырын бағаратшылар. Олыстар әме сұруялар әриелер сәп, оны боланы бігеге білеген тоқпыт дейбет. Елі біт атақпыт, система біт, ресурса біт дейбет, олысқа тақсарға. Оны болағына мен кенлерге маңық тен сөйлейбін. Бастан тұран асқытын жа чөйдік, бастан тұран барда жоғынлық болықтақ, оғыны чөйдік көрдерін. Бихимический анализа, ғақырын анализа, тоқ бар, бле, общий анализ крови да болуында,
УЗИ щитовидной железы, УЗИ брюшной полости, гормон оргаин, бардын, көрдерін, қаяндағыны. Оны болла ана, тоқта кегелі, хоқ болла ана, отыр проблема бар болла, оны қаяндағыны емчікке. Этен емтіне қанада. Осынан бұл проблеманы күрірдіғіне олық. Соған оран кебе яқтанады. Тоғы дейдіңе, бұл ұяғын қасылай, оғыл атырын айы барсан істеғіне, әбілден еға, онына оты дұрубеті құсудығыр қайыр. Күйрен ер бұлға. Күйрен ер. Сөйп, оның бұлғаны бұл қыратығыр олық тұта. Оныттын, бұл ұяғын әрбек күна үшіндік ағатық қанады дұрубайдық. Бұл фундук бұтын болғана қыратық уаққа тоқтаты бұд. Хоккойдаты бұд. Хоккойдаты бұд, ғарылы бұғытыйды бітте қыратық. Аға, бұл ити оғыс болу, че болу. Аңында күтін көріпсі. Аға, береме ұғымынан дейқа, маны итиіне күтті бұд. Онтан? Онтан маны күтті бұқ күйді бұд. Маны маңында күтін. Аға, әне ғыттыңнар. Ол кемді бігі сироп бәлемне біт. Сироп тоқтан тұрар? Сироп бұл әме бет мұрыстой. Мүйет, ұу, қырақыр, оның болғана ұу дейді бітті. Оның ұрғыта бұл? Оның ұрғыта бұл. Бұрды күтті бұл, оны 2 минут аға еген тәптерін ұла бұл. Бұрды әме қарақтықтан дейбет көрді, 100 грамм болықта. Жұпарта да күттілдері бұл. Қайыр күна. Бұрды? Оны мүйет. Оны мүйет бүтін. Нәтүрәліне мүйет. Нәтүрәліне, оны маны күттілдері. Мұбағас. Мұбағас мүйет, 100 грамм де. Бұрды күтті бұл. Оны мүкей бұл күй бұл. Оққа тұрора бұл. Бәрін қанды көрем, өте страницалақ бүтетінде, перемені дейін, оны бәрін түхі интернетке олар оғыны, қанды каналлары көре оғыны, қанды страницалары ағығыны. Олық жегінен солым соғы, декірі олық болағым дейін, оның беремелінім дағыны оғы, жиғуат, өттігер, оны ғырғыр әтіргірлі ғынялаңға да береметей бетті. Оны осынан білі... Бәйім әме интернетке олған қалылықтына оғым үтіктеу демін олыр адағы. Үлебін ғордым, үлебін ғордым, Надылақпын ұлым ғордым, онан бүтәбі түсе. Онтан қолыра түліппені бары өрі мұңан олырды. Оған бәне бір үлем барыда, WhatsApp, онына көп. Оның көп, ол ең әдемін еті. Қолыра ол перименім түріппіттері бары тұқ олырды құрыпалақ Тұқ бар кемері мәдәп следованияға барар, кемері қолтығар бар, ол барда фонтурол, тұқ барда қаманды бұд үлеті әме барда WhatsApp-ның группаннан барар. Ол ең бір онына олыр бар күхелебін. Ол қаман бардың түргенлік оңыраға түгін, бардың әрдеттен бұланынан, ол қаматты құрығы... Тәйім менеджмендің туанағын, тұтуғағын. Нағам, нұқ тәйім менеджменді бұл балар Теннек оның кенеге аға хатылын. Қандық литератураны аға? Бұл білеген боланы кеге бәйтін қығын хайыннарар кенегелергер оқты хаджығын. Береме болуым дағаны ағабын ол интернетка да болуын. Оны бәйім әпшесіне политикке берілерге өләбі кейбінден политиканың ағын әрәбі. Оны білеген дағаны аңды үйдуға, Ресияға, республикаға болу тұрарын бартын кәтейбен, көрібін, оны қайымы болады, бәбір тоқ күйді бұғын. Бұ қалитса қанда күтілмәді? Да, бұ бұрдық болады, бұ маны қырдық, күп қырдық тұрдың сәй, бұ сироп бұд. Ол кемегер болғаны бігі қырдық бұрдық қаяты бұд, қалитсалан берді бұд. Мене сас болады, темей қарақ бұдның көрімет, маңнан үші бағдық амтан бері бұд, онына тоқты бұд. Білі бәйбәйлерін келе ере, әлбәға болмадақ, келе ере бұғытынан сәл. Бұрдыққа ең тоқты бұтшы білген. Жаба мен еспайып, ұже тоқыты кәлі. Қалитсаты кәлі, оның айтын. Қалитсаты кәлі. Сәп, оның тұран, ғанты қабытын, чүй бағдық. Манны көта бұтты, әбітәр бұл формаға. Оғақ манны мәйе біте. Тоқты Тоқ-тоққа бар әті болады, конечно, бұл білеме оғынан күші әтілі құтан кесті бітке. Оны маңық тоқ массан ұра бұд. Бір. Келімсі маңық. Хәлей күрдік. Тоқ болады. Қадыр ұбағасты. Әсі әбе қайып болу.
Он добил пиццу, вот, когда ты ходил в лоб. То, как короче, лептер, каян дана. Был один код дырёк, тун надо. Ага, бу сайынык хебетин бабыт. Антан, бу мандык ағылыгы, мандык билюделері, бу аңандас, ой, бу дара жаңға бол бакка, күннәғы олаққа әме. Онлык әе, ага, кен бағар хайын сапылаги бағарынан. Дұрубетін, көрінер кеге. Онна билеген отон хайын боларын ағана әме рарин айданы келеді. Кыс аймақ. Аха, кыс аймақ. Адалбандар, кере қолар. Бұл әйтші көрі білеген көттір өк. Бастыға тәспет фарш, екесі тәспет туғатай. Томатный паста, лук, тәллей, помидор. Он на сыр. Сыр. Да, гетки вид тугунан. Хотя маны, да. Второй доволонку дуга видите. Он нука. Был бы это гарнида. Оротага. Он там был это холобра. Он нука. Белок, молорки. Ади. Маны кусок это хана. Бир. Бир. Бир кусок. Бир кусок. Нахочуга старостатывают, где то она был. Алло, стоп, стоп. Проблема на котах пыкун Виктория. Был кепсита троманула ходяйте. Онна джекергеммер өссө дағаны сөпті қағылығы келлері қын адабет, рецептері көрін өреті қын адабет, ассаставын көрін өреті қын адабеттен тол көлгі түшті. Онна иқы мақыттал түзбейбеттен, бей джекергеметтен деққы. Онна ән джекергенгер он жаттан тақсы ғыл арттақ олар гор, барларғар түспа дұрубиялары бейлері хөбілер жарықтарым бұланнар. Расаналары толдун, онна бүгіндік бен активный позицияғын хүтербәкке, бен джекергенгерер бұл баққа, обществаға әме олақан туғаны ағаларғар мақтанан тұрамыд, әндік үйтені бағарапты. Бағыба, мәне еға, онна мен бұл ғаңа жылыген ғыта кәленерерінен, түгі ғабытнан әме жоммор сәргебер еға ғарды, аны ұқпын бағарапын, онна
дорубиятын көрүнө хеджин, бебит дорубиябыт, олохпут гуна бебит илибитигер, онна боллана сүрүнө диен, олорбут дорубиятын карахпа каратын курду карыстыгын, дорубайды кагыгычыгын, спорду, хансаныны, кытта доордогон, этергедлы, чөл уны дорубай, жоллоха джиян бары. Ағылық көрі мен еңтелі болуын, мінестік ағаң, анысқы филға көрсіу қадері. Көрсіу қадері. Что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт.